tabukni je BJP Jonojati Morsaroni je mission nugui tongmani abo angkisa kokma sasinai tabo BJP Jonojati roni mission kaisano je sakapano 2026 ADC election hakai ADC dokol khlainani boni tabuk kuno mission kurikya tiprasa development tiprasa yok sanani dop yok sanani kuno mission kure ekmatra mission hake 2026 je sakapano ADC dokol khlainani imang nuk tongo kintu o imang kuno dina phano kuplum ya hasi purono ya hasi bagi purono ya ari dokol khana panto sarkar chana panto MDC সংখ্যা nangnai bele MDC number nangnai bele o MDC number boroni mane be borok mai ya hasi nong ya go tabu tongo 10 ta tongmani chin borong monang da hongso phaibe kya taw nong thane tongo 9 ta sarkar chana he koita nangnai 16 ta nangnai te 7 ta nor boron mannai bo jaga ni mannai takar jola hai jaga manai norok Mandai Polimpur hai jaga manai norok Jirane hai jaga manai norok Simna hai jaga manai norok Ramchandrogar hai jaga manai norok Halhal Asambari hai jaga manai norok o jaga rok norok nong dang to wansu goi nong ang butu asi mahina hasi tamba hingai je jaga bo MDC bo tipramo thani MLA bo tipramo thani a jaga bo 2026 Sorry 2021 tipramo tha busuk boot by lead khai 2023 busuk boot by lead khai abo wansung naikhe no calculation by ekdom hisab ongor phaible abun bagana ang sawo noni o je wansung mani abo kuno dina phano kuplomung yaisi tabuk ani kokhai mosi nongni je noita je tongruk tongmani o noita bo buskang salo nong yago tongruk glak jungnai paina hisi morani chelakang nanai gonga nogon nanai Nini koromsara nanai Rajapur Mija Kathal nanai sungnai painai ani advice tongnai nong thani norok u jesini je tipramo tharoni sito noni somoy nosto khaya karei noni je sit tongmani a sit no da banchri narman a jaga focus khlaike noni boi kaham mungna hesi noni kaham wan sugoi sang sawai hudda nijino niji thogoi kuno lab kri norok thogoi tong nijino niji je jaga a jaga pesi peria norok a jaga jesban busuli khlai tongdi o busuli kundino peria hasi abo haino demising painai abo nang sana musungo norok takajola hai jaga rago mandai hai jaga rago chini Ramchandrogar hai jaga rago Asrambari halhal hai jaga rago nongni Narendra Modi bai Amit Shah helicopter bai rang wati wama hake wari sarpano a jaga kuno dino pasingya abo kuno dino sombobya o bastov abo hasi abo non sana musung hasi norok je ain kisa misa joining khai phurmani abo hudda si norok ari bokhrogo kaham kaman sungna ba 2026 norok je phainani talinai de hasi record nai ba record 2021 tipramo ta busuk bud by lead khaikya 23 busuk bud by lead khaikya a jaga hoite norok 100 200 2000 kaisa no norok bidnong BJP tlang thangka sini tipramo thani pukurni norok 1-2 balti tuitlang thangpono sini tipramo thani pukur kuno dina nai nai hasi sini tipramo thani borok kun dina pai thaiya sini tipramo thani saputar kun dina pai thaiya sini bubag rona hamjangnai kun din pai thaiya hasi so abun bagino somoy hudda nosto dakladi nongni je sit tomoni ab sit noda banchri narak mono abuno norok focus khlaile de hasi ang nong sane abun sana musungu abun sadi nong Narendra Modi te Amit Shah sadi je sit tongo o sit o sing khlai tomoni a jaga जों नरक हेलिकप्टर रां थां सारफानो जों आ जाग्रा पासिं हैनाय नरक साइड दिताला सि दियासि सादि आबो अंगाय ओ बास्तव कक नरक हासि जे नग इमां नुइ तमनि ताबो आं काइसा कक या काइसा मेसेज रिनामु जों सिनि एन्टायर तिप्रा सारक न जे जनजाति मोर्चा खाइ तंनाय दं न आं सानामु जों बाय चान्स जदि बीजेपी दो एडिसिओ फाइकानो फाइतमाया ग्यारान्टी दे वारेन्टी जदि फाइगाकाय Jodi phaigakai sabu saloknai ADCO BJP sarkar pano chaloknai hike state government chaloknai state government sabongkai ho Bangladesh ni phainai rok borok haisi borok chaloknai bahagi chaloknai je somoy lai thangnai yo chini CPIM tongpro state ni CPIM rok ADC no chalogo state ni CPIM rok je samani ADC ni CPIM rok sei no ma karon ma khayo haisi o samuno ma khayo kun dina free hand samu ma khlaya freedom kai ang abuno ang advice te request sini Jonojati Morcha khai tongnai tipra sarok no jodi BJP TT ADCO phai thangakai
puila sikang tam khaina ne borok ADC ni reserve no borok sebai nanai sebai nai borok haisi awon pore tam khainai sebai je Bangladesh ni phainai borok no sini Tiprasa area o ADC area o borok colony slamnai haisi colony snamboi dabai nai haisi borok tamba hindi bongni jaga to pai thanga sini ADC o sung Tipra mota tamabai borok kuno samung khlaimi ang tonga kebengui tongha bongno abon bagai sungma wan suktai sin Tiprasa rok ma wan suktai sung wan songa nangnai je phatani Bangladesh ni phainai rok ni mission kaisa no ADC area sebainani ADC area sebayoi ADC area o colony snamboi je ayangni phanai borok no danani plus tei Tiprasa rok no sob samoi no bunsai tolakhai tonnani bongni abo mission haisi norok jodi sini hamkraini bagai dophan bagai wansuk tonga kai ko kurei sing bigrami mano manthai soktani bagai sing khlanya nango haisi khlai je ko kurei kintu mama wansuk na haisi tini nung je jaga rabar bagan khai tongo nung tini je jaga koi bagan khai tongo nini o koi bagan rabar bagan jaga o colony snamboi Bangladesh ni phainai rongna dayani aboni kunu guarantee to tong kun dino guarantee kuri haisi je সময় colony snamano je jaga borok ni choice ngano o jaga abo BJP khainai nindangnai Tipra mota khainai da nabi CPM khainai da borok kun dino wansukla borok ekmatro wansuknai mo Tiprasan jaga o mo sung mo jaga chung choice ngka mo jaga no sung colony snamnai afro kuno lab tonglak afro kapal boi supai kapano kuno lab bangla haisi ang abon bagai ang nong thani hat jor khai request khayo je jonojati morcha khai tongnai rok norok kisa wansuk bai de haisi nijini theka be theka ne bagai khana nango khai de haisi subi dan bagai khana nango khai de haisi kintu je সময় ঠিক সময় phayo ojora kifil phayoi je dophan bagai samung khainai bongno logiri phaidi ang nong noko kusana mujungu paithago sini je jonojati morcha khai tongnai sini leader rok nang sana mujungu nongni boss rongno sadi haisi norok je bulai toklai khai jaga senga nai tongmani dokol khainai tongmani nong imang kuno dino puro nangya ang to sai gaisi nongni Narendra Modi bai Amit Shah je takarjola hai jaga rogo khwai hai jaga rogo simna hai jaga rogo helicopter bai rangni wati bari phano kun dino phano norok o seat nongno pass ngai maya guarantee te warranty haisi ang nongno sawo haisi kisa wansugai bujiwai samung khlai lai haisi huda নিজে thogoi la kuri haisi সময় magna takhadi nongni je seat tongmani o seat no da norok banchi dinar mano norok abono si chesta khlai di